إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Аллаху Тагъала айтады Къуранда: «إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين», — деб. Хакъ керти болуб, уллу кёллюлюк этгенле меннге къуллукъ этерге, кирликдиле, дейди, джаханимге. Уллу кёллюлюкдю ол. Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам соргъанларында: «Я Расулаллах, ай Аллахны келечиси, уллу кёллюлюк неди?» — деб айтханды: «بطر الحق وغمط الناس», — деб. Экиге юлешгенди Аллахны келечиси уллу кёллюлюкню. Биринчиси بطر الحق. Биринчи уллу кёллюлюк ол хакъны алыргъа излемеген, хакъны къабыл этмеген. «Ла иляха иллаллах» дегиз да, бир Аллахха къуллукъ этигиз десенг, ала сырт буралла. Динде тургъан гяуурлалла, бардыла хакъны алмагъан муслиманлыла. Къуранда былайды, хадисде былайды, хакъ ма былайды деб, алимле бары да бирден единогласно ма былайды дей тургъанлай, биз кёрген этебиз адамланы уллу кёллюлюкденми, акъылсыз болгъан аурууну барысыны анасы уллу кёллюлюкдю. Уллу кёллюлюк ол джюрекде олтуруб тургъан затды. Алай ангыламагъыз, уллу кёллюлюк ол бир мамурашды, бир кепка да кийиб келиб, сени биргенге айланыб турады. Ары кет дединг, кетди, урушдунг, къачды, огъай. Ол ма мында джюрекде, теренде турады. Биринчиси дегенде Аллахны келечиси хакъны алмайды, дейди. Аллахха къуллукъ этмейинми алмайды? Абдезде хакъны алыргъа унамаймыды? Намазда хакъны алыргъа, хакъ айтылыб, хакъны алмайын сырт бурду, ол уллу кёллюлюкдю. Уллу кёллюлюкню зараны неди дегиз? «لا يدخل الجنة», — деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам, джандетге кирлик тюлдю дегенди. «من كان في قلبه», джюрегинде болса, дейди, «مثقال حبة من خردل». Бай, букъуу чакълы бир уллу кёллюлюк болса, дейди, ол адам, дейди, джандетге кирлик тюлдю. Ол адам джандетни ийисин ангыларыкъ тюлдю. Бир Аллаху Тагъала кёб затда, кёб затда бизге дунияны, алай айтханды да, «وسخر لكم ما في الأرض جميعا». Дунияда болгъанны барын сизге, дейди. Терекле да, таула да, малла да, суула да, болгъан сизни ючюн этилгенди, дейди. «Ла иляха иллаллах» деб, бир Аллахха къуллукъ этиб, ол дунияда болгъан зат бла хайырланыгъыз деб. Джангыз бир затны Аллаху Тагъала тамыры бла харам этгенди. Чёбчюгюне дери. Уллу кёллюлюкдю ол. Энтда айтдыкъ, ол биринчиси уллу кёллюлюкню ол хакъны алмагъан. Экинчиси, эм уллу ауруу, ол муслиманлылада алай вирусча, эминача джайылыб тургъан, «غمط الناس», адамланы кесинден энгишге кёрген, адамланы кесинден къарыусуз кёрген. Аллаху Тагъала сеннге берген эсе къарыу, Аллаху Тагъала сеннге берген эсе акъыл, неда рысхы, былай къарайды да, Аллах кечсин, уллу кёллюлюк этерге излемейме, алай а муну уа, дейди, ангыладынг? Бир айталла, сёз этгеннге саналмасын, алай а деб, ол сёз этгеннге саналмасын деген сёзю бла, как будто сёзню халал этерге излегенча, уллу кёллюлюкню халал этерге излеген адамла барла, уллу кёллюлюкге саналмасын ансы деб. Ангыладыгъыз? Аурутуб тургъан затды. Бир адамгъа къарайды да, барыбыз да билебиз да терминлерибизни, ай, бир калдыр, бир зат, бир зат, ангыладыгъыз? Хасан аль-Басри соргъан этгенле келиб, ну, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ачыкъ айтхан экен да, «غمط الناس» деб, адамланы кесингден энгишге кёрген. Адамланы кесингден бир кесекчик, оллахи, муну, бу телиди, бу былайды, бу былайды, бу. Сора муну къалай ангылагъын деген, муну базманы неди деп соргъанла Хасан аль-Басриге. Энгишге этген, ёрге этген дегенде, сен, дейди, юйюнгден чыгъып, кимге да болса да къарап, кесинги андан хайырлыгъа санай эсенг, сен уллу кёллюлюкден толуп тураса, дейди. Ма кимге болса да къарап, мындан а оллай дей эсенг, кесинги андан мийик кёре эсенг, дейди, ол уллу кёллюлюгюнг сени, дейди. Джетмей эсе иманынг, акъылынг менден джарлы джокъду дерге, хотя б тенгде къой, хотя б тенгде къой. Адам келирге боллукъду, разылыкъ тилей. Уллу кёллюлюкню эм биринчи сыфаты, дейле, адам разылыкъ тилей келсе, адамгъа разы болмагъан. Ол не зат этерликди дунияда, андан сора сеннге келип, эй, разы бол дегенден сора? Ма не зат? Хо, онгу берди, къайдам, рысхынгы алгъан эсе, рысхынгы къайтарды, бир хакъынга кирген, хакъынгы къайтарды. Андан сора ол не этерликди? Разы бол дегенликди меннге. Не зат этерликди? Кеси кесине пычакъмы урсун? Джерге джатып, кеси кесин таш бламы тюйсюн? Разы, огъай деди. Аллахны аллында бир кёргенбиз да, уллу кёллюлюкню эм биринчи сыфатыды, дейди ол. Башха табигъийлеге соргъан этгенле, уллу затды, дей, оюн тюлдю. Букъу чакълы бир болса, дейди, джюрегингде, сеннге джаханим джабыкъды, дейди, джандет джабыкъды, дейди, сеннге джаханимникиси. Башха хадисинде Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этеди да, эм сыйсызла, дейди, ма къыямат кюн бери къарагъыз, кёп тюрлю гюнах этген адам боллукъду. Эм сыйсыз, эм учузла ол дунияда уллу кёллюлюклери болуп айланнганла боллукъла. Эм униженныйле. И адам, акъыллы болгъан адам къоркъгъан этед, соргъан этед. Бу этгеним къалай болур? Бу айтханым, хаман излеп турад да, соргъан этгенле, ма. Ол сакъ болурча уллу кёллюлюкден. Не зат дегендиле, ма табигъийле не зат дегендиле. Кимни кёре эсегиз, дейди, хаман мен, мен, меники, менде, мен, мен. Ол сёзлени кёп айтыуну билигиз, дейди. Аны джюреги да уллу кёллюлюкден толуп, башына джетип турад, дейди. Ангыладыгъыз? А биз бюгюн кюн кёрген этебиз, бу телефон, интернет деп, муну ачсанг, современный психологланы кёрген этебиз. Ровно ма динде къалай айтыла эсе, ровно наоборот айтып туралла. Кесинги мийик кёр, кесинги, сагъат хутба орусча кетип къаллыкъды айтсам. Кёресиз да, къалгъан адамла сенден кеси кесинги алай, кеси кесинги былай, ты, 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 ты. Ангыладыгъызмы? Адамны ол ичинде ол уллу кёллюлюгюн ма былай элге, затха сыйынмазча бир алай ёсдюрелле. Ангыладыгъыз? И ала аны барысын да бир башха немеле бла джабып, башха терминле бла джабып, ты должен себя вот так, ты должен себя, бир затла, бир затла деп. Хо, аланы ишлери олду. Эм биринчи уллу кёллюлюк бла сыналгъан кимди? Иблисди. Не зат дегенди? Аллаху Тагъала Адам файгъамбарны джаратып, сежде этигиз дегенде, этгенле мёлекле, فسجد الملائكة كلهم, бютеу мёлекле бары да сежде этгенле, дейди. Иблис айтханды: «أنا خير منه, мен мындан хайырлыма», дегенди. «خلقته من طين, сен муну топуракъдан джаратханса», дейди. «وخلقتني من نار, мени отдан джаратханса», дейди. Бат, алыгъыз да къарагъыз, фактны айтмаймыды? Топуракъды, отду, хайырлыды. Фактны айтмаймыды, разве? Ол да алай сагъыш этген. Да мен фактны айта шойма да ол андан. О, Аллах субханаху уа тагъала сеннге бойсун деген эсе, бойсунургъа керексе, мыйынга, акъылынга табыныргъа керек тюлсе. Ол фактны айтхан. Бюгюн бюгече адам алай да, мен фактны айтама да деп, ангыладыгъызмы? Иблисни, шайтанны сыфатын алып джашап тургъан адамла барла. Хакъны айтханды, не этейик? Хакъны айтханлыкъгъа, ол хакъны да, аны да джаратхан Раббийине бойсунмагъанды ол. إن الله لا يحب كل مختال فخور. Хакъ керти болуп, Аллаху Тагъала сюймейди, дейди, махтанчакъ адамны. Сюймейди Аллаху Тагъала уллу кёллюлюклю адамны, сюймейди Аллаху Тагъала махтанчакъ адамны. Нек билемисиз? Махтанчакъ да уллу кёллюлюкню сыфатларындан бир сыфатды. «ولا تمش في الأرض مرحا», дейди Аллаху Тагъала. Джерде, сиз бери къарагъыз бу уллу кёллюлюкню къыйынлыгъына. Джерде джюрюсенг, дейди, чайкъалмай джюрю, дейди. Ол да уллу кёллюлюкденди, чайкъалмай джюрю, дейди. «ولا تصعر خدك للناس». Адамлагъа, дейди, бетинги чюйюрме, дейди. Сиз сагъыш, сёз зат тюл. Мен андан хайырлыма, Аллах кечсин, аны уа бир зат тюл. Кюйюрме бетинги адамлагъа, сен кимсе, дейди. Сенича бир адам джаратхан этгенме аны. Хо, кесими милостим бла анга кёбюрек къарыу бергенме. Сен кёбюрек рысхы бергенме. Бир минутхалыкъды Аллаху Тагъала ол бергенин. Ненча адам уллу кёллюлюк этиб айланнган, меннге джетген а деб. Кёребиз да не болгъанын. Аллаху Тагъала излерин ма алай болсун деб бошалды аны бла. Бошалды. Бетинги да эрши этме, дейди, башха адамлагъа. «واقصد في مشيك», дейди, джюрюсенг, ариу джюрю, дейди, чайкъалмайын. «واغضض من صوتك», дейди, сёлешсенг, дейди, адамгъа уллу кёллюлю этиб, ол хылымылы интонацияла бла сёлешме, дейди. Хакъ керти болуб, Аллаху Тагъала сюймейди уллу кёллюлю адамланы, махтанчакъ адамланы. Биз, муслиманла, бизден эм узакъ биз болургъа керекбиз ол сыфатдан. Бюгюн биз къуруб турабыз ол зат бла, ангыладыгъыз? Хар юч адам, хар бир тёртюнчю адамны юсюнден бир зат. Алайды, былайды, огъай. «استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилейик. بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Аурууду уллу кёллюлюк. Кими рысхысы бла, кими къарыуу бла, кими тукъуму бла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны заманында Файгъамбарны алейхиссалату вассалам бир сахабасы Абу Зар деб бир адам бла сёз айтдырады да, сёзден сёз, сёзден сёз айта келиб, сора ол адамны анасы бла, ну, сени ананг да африк къараладан эди, къулладан эди дегенча, ол халда былай бир уже сёзден сёз кетгенде алай айтхан этеди. Алай айтса, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ачыуланады да, Аллахны саламы болсун анга, айтхан этеди. Не болгъанды, эй Абу Зар, дейди. Къачан ёсдюргенсе, дейди, сен кёкюрегингде уллу кёллюлюкню? Ким сайлагъанды кесине атаны, анамны? Ким сайлагъанды кесине тукъумну? Ким сайлагъанды? Аллах берген этеди. Аллах хар адамлагъа бирер сынамакъла бериб, бирер зат бла сынагъан этеди. Сеннге ол сынамакъ энтда джетмеген эсе, Аллахха шукур эт. Аллахха махтау сал, я Аллах, махтау болсун ол адамланы сынагъанынг бла мени сынамагъанынга, де да. Ол, ну, бир минутну да мени акъылым, мен, ол мен деген сёз, ангылаймысыз? Энтда бир къарагъыз, мен деб тургъан адам, дейди, уллу кёллюлюкню сыфаты, дейдиле. Мен, мен, мен. Аллах кеси сакъласын къыйынлыкъдан. Аурууду да, не ючюн айтылады? Таша аурууду. Энтда бир кере айтама, ма былайда сюелиб тургъан тюлдю къатынга, таша аурууду. Уллу кёллюлюкден толуб кёкюрегинг да ёлюб кетерге боллукъса, намаз да этеме мен, ораза да этеме мен деб, Аллахны аллына барса, джокъду. Не намазы, не бир джугъу джокъду. Болгъанны барын да къурутуб тургъан уллу кёллюлюк джюрегин толтуруб тургъан, дейди. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.